Marcelo Vieira yug nyob rau hnub tim 12 lub 5 hlis xyoo 1988 hauv lub teb chaws Brazil. Niaj hnub tam sim no nws muaj hnub nyoog yog 33 xyoos, nws siab li ntawm 174 centimeter. Marcelo yog ib tug tub ncaws pob kaus laam sab laug, nws ncaws pob rau nws team xaj Brazil, thiab niaj hnub tam sim no nws ncaws pob nyob rau hauv lub xab mos xoom Real Madrid hauv lig La Liga teb chaws Xab Pees. Xyoo 2005, Marcelo tau pib nws lub neej txoj kev ncaws pob nyob rau hauv lub xab mos xoom Fluminense hauv teb chaws Brazil. Los txog rau xyoo 2007, Marcelo kuj tau los koom ncaws pob nrog rau lub xab mos xoom Real Madrid, qhaj tua yog 5,839,416 pound los yog 8 lab dollar Sahas Lav. Nws kuj yog ib tug tub ncaws pob uas tau zoo kawg nkaus li, tsis hais txoj kev khiav ceev, txoj kev npuv mus rau lawv lub qhov rooj, thiab txoj kev tiv thaiv yus lub qhov rooj, kuj ua rau nws yog ib tug tub ncaws pob uas tseem ceeb kawg nkaus rau lub xab mos xoom Real Madrid, thiab muaj peev xwm ua rau lub xab mos xoom Real Madrid yeej plaub lub champ UEFA thiab tsib lub champ La Liga. Marcelo tau nyiaj los ntawm nws txoj kev ncaws pob li ntawm 266,000 pound toj ib lub thim, los yog 364,420 dollar Sahas Lav. Marcelo yog tus tub ncaws pob koom laam uas ncaws tau zoo kawg nkaus li. Nyob rau xyoo 2008 nws tau txais lub liam tooj liab uas yog Olympic Bronze Medal, thiab nyob rau lub duj kas 2010 txog 2011 ntawd nws kuj tau txais lub koob lub npe uas yog tus tub ncaws pob koom laam uas tshaj li tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb. Thaum hnub tim 13 lub 9 hlis 2017 ntawd nws kuj tau xees xas nyas txuas ntxiv 5 lub xyoos rau lub xab mos xoom Real Madrid mus txog ntua rau lub summer 2022 ntawd. Thiab hnub tim 16 lub 6 hlis xyoo 2020 ntawd, lawv kuj tau tshaj tawm tias nws yuav tau los ua tus kav tas ntawm team Real Madrid uas yuav pib nyob rau lub lab duj kas 2021 txog 2022 ntawd, rau qhov tias nws tau ncaws pob nyob rau lub xab mos xoom Real Madrid no los tau ntev kawg nkaus li lawm.